Ukiariarmat paarnat naasullu ilaat katersorneqarmata tamakkunannga sammisalimmik pulaartoqassaagut. KNR TV-kkut aallakaatitaq nuannarineqarluartoq kinamita ukiaq manna aallakaatinneqartaleqqaartussaammat aallakaatitami saqqummiisartoq pulaartoriumaarparput. Nipilersornermik unamminermi Issittormiunut sammisumi Pan Arctic Visionimi nipilersoqatigiit Nuia nunatsinneersoq ajugaavoq. Ajugaasunit pulaartoqarlutalu nipilersortoqassaagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maannakkullu appissapput nipilersoqatigiit Nuia, taakkuupput uani aggustimi Pan Arctic Visionimi ajugaasut, takanna. Nipilersoqatigiinnut Nuiamut qujavugut. Kingusinnerusukkut takoqqikkumaarpagut aallakaatitassap ingerlanerani. Maannakkullu eqqartussavagut paarnanut tunngasut assigiinngitsut. Siullermilli ilanngutassiamik takusaqassaagut Paarnanik kigutaarnanillu nuniaffinngoruttortoq. Nuniattarineqartut assigiinngitsutigut nerisassiarineqartarput. Atagu Narsami innuttaasoq suliornersoq takulaariartigu. Theo Kruse 79-inik ukioqarpoq, sulili pisinnaalluarami nammineq mamilaagiliortarpoq. Mamilaagiliassakka qamaniitigeqqaassavakka. Siornalisaapput. Siorna nuniaamik kingulliit tassa ilaat. Kisianni massakkut nuniassinnaannginnama ininni pisisalernikuusuunga. Pisisarpunga. Aamma taanna pingaartippara peqarnissara. Meeraalluta tamakkulerisorujussuugami anaanarput. Taava tassa tassanngaanniit qatanngutigiillu kingornusaqarpugut arlariinni. Qanittut tamakkuleertarnermut. Aamma uuttuut atorneqarneq ajorpoq. Uuttuuteqanngilagut taamanikkut. Tamakku atorneqanngillat. Kisianni tiiterfeqarpat tiiterfimmut uuttortarlugit soorlu una takussavat imaaliussuunga. Massakkut utoqqaliskasiugama pisinissaq naatsorsuutigaara. Taanna taamaaleriarlugu, allartilaariarlugu. Taava taassuma angajoqqaataani ataasiarlugu seeraassalissooq. Naamangaarami. Naamangajavippoq ulikkaavissoq. Taava tassa taqqalassavakka. Mammalaagilioriaaseq anaanaminit kingornussaraa. Siullermik kissangaatiartumik anaanama qalattarpoq, taava naggataata tukigaallatikkuloorlugu, sakikillikuloorlugu. Tassani sivisulaartumik qalakkiartuaasoq. Qanoq sivisutigisumik qalaassava? Imaattoq 20 minutsit cirka. Tassami ukua kigutaarneq imaatiaasuarakasiipput. Erniinnaq seqittarput. Qanoq akoorissalluni ilisimarilluarpaa. Seeraasaa vaniljasukkuntitut pigeqqusertarpoq. Taava flormelissilertarpakka. Patsisigalugu mamalaagi, paasigakku mamalaagi ineeriikka assut qillertarami. Taava eqqarsarput sooruna taama qillertigisartoq. Sunaaffa uuminnga akugaangama qillertittartoq. Sunaaffa flormelissilerlugu tassa. Qalitaat marluk atorpakka. Ja, qalitaat marluk atorpakka. Arlaannik kinersaasortarpit? Naamik, taava tassa seeraasaq naalagaasarpoq. Soorlu seeraasaq affaagami ilaa. Taava kisianni seeraasaq tiiterfik marloriartigit kigutaarnani. Taava tiiterfik marloriarlugu seeraasalertuugama kinertorujorujorujussuusagaluarpara. Tiup mamalaagiliaa silami nillorsereermat. Tassa naamassivoq. Kinertilerpoq. Anaarpallaasanngilaq. Tassa silameereerluni. Silameereerluni. Sådan skal det være. Salloqitta. Iluatsippoq. Taava skåleeqqamik kuissavara. Ja. Pulaartoqarpullu paarnanik akuukkanik ilaatigut kaagiliortartoq Eva Davidsen, tikilluarit. Qujanaq. Tassa taava ulluni makkunani inuit nuniattarput, aamma illit nuniappit? Ukioq manna suli nunianngilanga, kisianni sapaatip akunnera tullia pilersaarutaavoq nuniangiarnissara. Tassa taava inuit soqutigisaramikku paarnaqarnersoq, ima paarnaqannginnersoq, illit tamakkununnga aamma malinnaasarpit nuniannginninni? Imannarujussuaq malinnaaffiginngilara soorlu paarnaqarnersoq, imaluunniit paarnaqannginnersoq. Aalajangersimasunut nuniagiartarpit nunanut arlaannut? Tassa arlaannut aalajangersimasumik nuniattarfeqanngilanga kisianni soorunalimi anginersiortarpunga paarnani. Tassa taakku ila akugisussaagakkit kaagilianni. Ja. Tassa taanna unnuk manna Sammilaartussaagatsigu. Tassa kaagiliortaravit akoorlugu paarnanik. Aap. Tassa aatsaannguaq Narsami takuarput paarnanik akuukkanik mamalaaliortoq. Illit kaagiliorneq qanga soqutigisarilerakku? Immaqa ernertaareernerma kingorna kaffillertariaqalertalilerama. Taava tassani kaagiliorneq immaqa tassami kaffillernissani soorlu kaagiliorniaaluttalerpunga misileraallunga. Kisianni meeraallungali mikillungali kaageeqqat allallu suliarisarnikuuakka anaanaga peqatigalugu. Tassa ima oqaatigalugu, nammineq ilinniartillutit kaagiliortarputit. Aap. Imatut taaguuteqanngilatit konditor. Ja, tassa ilinniagaqanngilanga kaagiliornermik. Tassa kinguaariinni ima ingerlatat ilisimasat aallaavigalugit kaagiliortarputit. Aap. Tassa aamma kaagilik tuniniaasartuugutit. Ullormut tunisassaqartillutit qanoq kaagiliortigisarpit, qanoq ulapitsigisarpit? Assigiinneq ajorput, soorlu ullorsiortut, apersortittut, apeqqutaasarput, katittut. Ullorsiortuni kaagit immaqa nalinginnaasarput ullormut qulit missaat. Taava immaqa apersortittut nalaanni amerlasinnaasarput inniminnikka apeqqutaallutik. Soorunami aamma kaagit assigiinngitsorpassuarnik akoqartarami uani, maluginiarlugu paarnat eqqartorujuupput. Kisianni aamma kaagiliortarsimaguit taama amerlatigisut akui paarnaasimannavianngillat, aamma allanik akoqartittarsimassavatit. Ja. Akussarpassuusimassappat. Arlaannik taakkartuisinnaavit? Ja. Misileraaniarsarisarpunga nammineq nassaassarsiorlunga ilaatigut. Taava soorlu paarnat misilerarniarsarisarpakka ostekageliaralugit. Taava aamma tassami akussat apeqqutaallutik misileraasarpunga. Tassa kaagiliatit takullugit kusanartorsuusarput aamma mamarunartorsuullutik. Qujan. Tassa taava inuk mamarsarpallaartoq sukkutorpallaalissammat. Tassa sukkoqalaalaartarpit mamarsarneruniassammata? Soorlu assersuutigalugu opskriftinik arlaannik nittartakkaminngaanniit tigusisimaguma. Ilaannikkut sukkui annikillinerutittarpakka sukkoqarpallaarsorigaangakkit. Nalimmassartarpakka. Taava taakkua eqqartukkavut paarnat. Taakku atorlugit kaagilioraangavit tassa qanoq ittunik kaagiliortarpit taakku akugalugit? Assigiinngillat, paarnatærtiliornikuuvunga. Taava aamma ostekagenut misileraatigisarpara assigiinngitsunik atorlugit. Assigiinngitsunik paarnat atorlugit. Taava aamma misilinnikuuara saftiliorlunga paarnanik. Tassa alutornarpoq taamatut oqaloqateqarluni kaagiliortartumik. Ingammik nammineerluni angerlarsimaffimminninngaanniit aallaaveqarluni kaagiliortoq. Tassa aamma uanga akkagigaluara ima iffiortuugami. Meeraallunga aamma kaagiliaanik tamussillattaasarlugu. Aamma aatsaannguaq iseqatigiva erninnguit. Immaqa eqqanniittarpoq aamma kaaginik ooqattaarusulluni. Tassa ima sinneqaraangat arlaat taajeq kaagiliara imaluunniit muffinsiliorsimagaangama tassa tigooraasarpoq sinneruttunik. Ja. Tassa oqarputit aamma kisimiillutit kaagiliortarlutit. Tassa kaagiliortarput. Ja, kisimiillunga suliarisarpakka angerlarsimaffitsinni. Ulappaarussimanikkasiga. Ila, ila. Kaagerpassuit naammassiniaqqanik ulapitsigisarpit? Aperititinnikkaarujussuuvunga taamanna. Qassinut itertarpit, qassinut piareertarpigit, arlariinni ordneqarama. Taava sukkasoorujummik piareertarpakka. Tassa taava suut sorliit kaagiliatit inuit aalajangersimasut piumanerusarpaat? Assigiinngitsorpassuupput, immaqa Maaringsininngaanniit ostekagenut, sukkulaakaagit, assigiinngeqaat. Tassa taava qanoq oqassuugut, kuisittoorsimagunik, katikkunik imaluunniit apersortitsigunik. Inuit taamatut aallaaveqarlutik tassa kaagilioqqussisarpat? Ja. Kaagit nalinginnaasuninngaanniit kaageeqqanik immaqa pooruniit katittut kaagiinik suliarisarpakka, aamma kuisittut kaagii. Inuit piumasaat malillugit tassa sanarujoortarpunga assigiinngitsunik. Assigiinngitsut inuppaalussuugamik iniminniisartut. Sunik kaaginik qanoq ittunik piumanerusarpat? Immaqa ulluinnarni nalliuttut, atualertut, kaagit nalinginnaasuunerusarput. Taava kisianni soorlu katittoqaraangat kaffillernerminnut kaagit nalinginnaasut immaqa aamma taassaniatigut katittut kaagit. Iva, aallarniutigalugu taava oqaloqatigeqqaalaarpugut uterfigeqqikkumaarpakkit. Tassa Paarnat sorpassualaarneqarsinnaasut paasisaqarfigaagut. Aamma imigassamik paarnanik akoorlugu likøriliortartoq, likøriliortarami torrallaasimaqisoq. Maqitsinerani pulaarparput. Qanormita paarnanik likøriliortoqartarpa? Sanallunga aallartippoq. Torrallakkakku ajornaqaaq. Kikkut tamarmik massakkut piumavaat taanna likøri. 66-inik ukiulik Juutu Flyvvilke nuniannermik nuannarisaqartuuvoq. Nuniaani assigiinngitsunik sassaalliutissatut suliaralugit nuannarisaraa. Takusinnaavagut aajuku paarnanik taartiliaa, paarnanillu likøriliaa. Likøri tassaavoq imigassaq. Juutu imigassamik paarnanik akuukkanik likøriliortarpoq. Tassa ukiarnerani ima septemberiunerusumi paarnartartarpunga. Paarnartaraangamalu taava immikkoortitertarpakka paarnat. Imanna ataasiakkaarlugiunngitsut, kisianni takugaangakkit paarnat angisuut isseqarluartut. Taava taakkua likøriliassatut immikkoortittarpakka puussiaaqqanut liiterikkuutaanut. Juutu aasaq manna paarnartarluarnissaminik neriuuteqarpoq. Taanna Nuummi Ukaliusap Atuarfiani ilinniartitsisuugami atuartunik akullerni aallarsimaartitsilluni Qoornumiippoq. Sumi paarnartartaravit? Kangerlummi, Kangerluup iluani. Qoornumi ima lejrskolertut oqarfigivakka paarnat JW-mik allaqqasut tigussanngikkai. Taavalu unnukkut qaammalaartartut taakkua paarnat. Neriorsorpaannga. Juutu ullunik sisamanik likøriliorerluni nassuiaajutigaluni maqitsivoq. Aalappara ullut sisamat sukkui tamaasa imaattorlugit, aatsillugit. Taava uuminnga imaattussavara, nakkartissavara. Juutup imigassaq paarnanik akuugaa ukuninnga akoqarpoq. 1 literi paarnat, 1 literi rødvini, kiisalu 700 gram sioraasat. Taava aatsaat maqinnialerukku, maqinnialerukku aatsaat spiritusilissavara, tassa sunaagaluaruniluunniit ajunngilaq. Imigassalertarpara 1 literimut 1 deciliter. Taava aanaversassavaa. Taava imaattussanngilaq. Ajortissanngilaq. Qaqugorsuarmulluunniit. Imaat sananerani imaat sukkui aatsinnerani imaattoq ulliussillattaartarpara, mamarsiartuaannguaq. Taava tassa ukua ilissavakka, uanga uunga ilisarpakka. Taamaalilluni Juutu Flyvvilke paarnanik likøriliaa naammassivoq. Takuat likøriliortoq aatsaat takusaqarfigaarput. Qanormita sanaava mamaqissaqaaq, immaqa paarnaq sanissaa pinngitsoornani. Suu. Tassa tamakku likørit imaattoq aalakoornartortalik akuugaasarput soorlu giniit imaluunniit suussagaluarnersut taamatut akulaarlugit taamatut likørit ittarput. Aap. Kukkusimassaaq utoqqatserfigissavassi. Aap. Kisianni tassa sorpassuarnik paarnanik akuukkanik suliaqartoqarsinnaasartut aatsaat takuarput. Allatut, allaat aatsaannguaq likørilersimasut tassa takuarput. Eva, illit nunatta paarneranik likøriliortartoq takusat, illit likøri misilereerpiuk? Naa, suli misilinnikuunngilara. Aamma aperigimma likøri suugami. Aap. Tassa nalugakku suulersoq? Suu, nalugakku. Aap. Taamaammat aatsaannguaq oqartunga imigassaq aalakoornartortalik akuugaq. Aap. Tassa taanna inuppassuit soorlu likøriliortarput assigiinngitsunik imaattoq akuuillutik. Tassa illit aperigukkit illimmi likøriliortarpit? Naa, likøriliornikuunngilanga. Aa. Taanna suunersoq ilisimasaqarfigipiannginnakku? Aap, aatsaat tassa takuara, una ilanngutassiaq takunerani aatsaat paasivara. Soorunalimi oqaaseq tusarnikuuara likøri, kisianni aatsaat isumaa paasivara. Ja, tassa aamma nalunngilarput soorlu ila nunatsinni oqarutta, qanoq ila oqartarpoq inuminertortoq, ila oqartarpoq kalaaliminertortoq. Tassa tamakkutoraangamik akuginiartaramikkit tamakkua soorlu snapsit. Imaluunniit imeq, imaluunniit suussagalugu akullugu paarnanik. Tassa tamakkua akornanni aamma illit soorunami immaqa peroriartorneq takusaqartarsimassavat soorlu nalliuttorsiortunik imaluunniit aanakkunik, aatakkunik, imaluunniit angajoqqaanik. Tamakkuninnga naammattuisarpit tamakkutortunik? Likøritortunik. Aap. Naa, naammattuinikuunngilanga, eqqaamasaqanngilanga. Aa. Aa. Taava tassa oqassaagut naammattuisimanngikkuit eqqartornissaa ilinnut ajornassaqaaq. Kisianni oqaatigiinnarsinnaavarput likøri aamma inuit ilaasa mamarsaatigisartorsuugaat. Aa. Ingammik paarnanik akusimagaangat. Aa. Aamma pissanganarpaseqaaq. Tassa taanna eqqartoratsigu kaagiliortarnerit aamma soorunami aamma qaaqqusisut pillertarput aamma inuminernik kalaaliminernik aamma pillertarput. Tamakku soorlu tamakkutoreersimagaangamik soorlu kinguleqqiusarlutik kaagisassaallugu taasarpaat kaffilerlugu, tiilerlugu. Aamma kaagilioraangamik illit tamakkuninnga eqqarsaatitersuutigalutit soorlu kaagiliortarpit? Aajukua nalliuttorsiorneramik inuminiliorput, kalaaliminiliorput. Tassa kaagiliortarput arlaatigut tamakku eqqarsaatigalugu aamma. Soorlu tassunga immaqa assersuutigisinnaavara immaqa kalaallit kaagiit imaluunniit poolut. Kalaallit taakkua sungiusimasaat aamma sanallattaasarpakka. Tassa taanna imaattoq aamma DR TV isiginnaartarsimagukku aamma ukiorpaalussuanngortuni imaattoq aallakaatittarmik DR-ikkut Den Store Bagedyst. Aa. Taanna takunikuuiuk? Ja. Taava aamma tassani imaattoq nunatsinni kingoqqisoq Rosa, qanormaa ateqarpa, taanna ilaasarpoq aamma. Aa. Tassa taava tassani aallakaatitassiami unammisarami inuit. Illit aamma tassani aallakaatitassiami peqataanissamut kaagiliortaravit imminut eqqarsaatigisarpit peqataasussatulluunniit? Kaammattorneqarnikuugaluarpunga, ukiut immaqa marluk pingasut matuma siorna peqataanissannut soqutiginninnersunga. Taava tassani aporfiugami tassunga peqataassagaanni qaammatit arlallit Danmarkimiittariaqassasut. Tassaassagama. Aap. Peqataassaguma. Ja. Taava uniffigiinnarpat sivisugallaamik Danmarkimi. Ja. Qinagavit. Ja. Tassa immaqa arlaatigut kaagiliullaqqiga ajugaangajaavoq. Tassa taava iluatsillugu kaagiliortartut arlaat isiginnaartut massakkut takugaatsit. Qanortoq ilillugu attavigilara, qanortoq iliorlugu attaviginiarlugu. Qanoq iliussagaluarpat taakku attaviginninniartut? Massakkut taanna inuit attaveqatigiittarfiani atugaasorujussuaq Facebookimi qupperneqarpunga. Taava tassani ujarneqarsinnaavoq Evap kaagiliai. Taava tassuuna tassa attavigineqartarpunga arlaannik opskriftinik apeqquteqarniarunik, kaaginik inniminniiniarunik, tassuuna attaveqariaannaapput. Eva Davidsen, Unnuk manna paarnanut tunngasunik nassuiaassinnaagatsigu qutsavigaatsigit. Ilissilu uangattaaq qujavugut. Kaagiliat mamarunaqaat. Qujanarlu. Uangattaaq qujavunga. Maannakkullu nipilersornermut tunngasumik sammisaqassaagut. Nipilersoqatigiit Nuiameersut erinarsornermik unamminermi Issittormiunut tunngasumi nutaami Pan Arctic Visionimi taasami agguaaqqammerput. Norgemi Vejsømi aggustigugaa nipilersortartoqatigiit allat qulingiluat ilagalugit unamminerannut atatillugu videoliaanik takusaqalaassaagut. Upperiuarparami aqqutissara, allanik ikassartinneq aniorlara. Takussaava inulima angusaqarfia, sapisuuseq qitiutillugu. Thank you, Vejsø! Tassa videoliaq Vejsø pisoq takuarput aatsaannguaq. Taamaalilluta ajugaanermut immiussaq takusarfigeriartigu. Nipilersoqatigiit Nuiameersut maanga tikilluaritsi. Qujanarsuaq. Tassalu Nick Aarbæk aamma Lone Platou. Erinarsornermik unamminermi Issittormiunut tunngasumi nutaami Pan Arctic Visionimi taasami agguaaqqammersusi pilluaritsi. Qujanarsuaq. Ajugaasipalluni nuannerunaq. Taamaappoq. Unammigusi nipilersortartoqatigiit quliullusi nunanit qulinut aggersuullusi. Siullermik apeqqutigilaarlara Nuia. Taanna oqaaseq qanoruna nassuiartariaqartoq? Ja, tassa imannak paasisassaavoq uagut Nuumminngaanneeratta taavalu trommertorput Islandimiilluni. Taava atimik ujartuisussannguatta eqqarsaatigalugu immaqami naapikkutta. Taava Tasiilaq eqqaallutigu immaqa taakku oqaatsit atorutsigit taava Nuia. Saqqummiittaarmat taava eqqarsarluta taava torrattorujussuuara eqqaamajuminarluni taajuminarluni. Taamaattumik Nuia toqqarnikuuarput. Torrannerusinnaarpasinngilaq. Qujanaq. Nikki, Issittormiut nipilersornermik unammeqqaarneranut ajugaasutut suaruutigineqarassi. Tamanna qanoq misiginarpa? Tassa una klippi isiginnaaqqammiinnarlugu aamma tassa assut utersaarnarpoq. Nuannertorujussuuvoq, angusaq annertorujussuulluni nuannertorujussuuvoq qanorluunniit oqassanerluta immaqa naluusapparput kisianni tassa nuanneqaaq ingasaq. Lone, illimmi taamatut aperigukku qanoq ippa? Tassa nuanneqaaq aamma. Nikkilul. Ja, massingan tassami. Ja. Tassa ila videoliami takuarput aamma nunatsinninngaanniit allaanerusumik aaqqissuisimarpasipput. Ini allaanerulaartut, erfaasulersorluarlutik. Soorlu allaanerulaartumik ilissi appisimavara assigiinngitsut unammisaqarlusi. Taanna allaanerulaarami misigisaq. Taannartaa nunatsinni pisartuninngaanniit allaanerupasippa? Tassa allaanerujussuuvoq, kisianni immaqa aamma uagut imaajusakkatta qanoq issanersoq aamma qanoq naatsorsorsinnaanagu qanoq ikkumaarnersoq, kisianni taava apuuteqqammiinnarluta tassa imaannarami assut sianerujussuaq. Taava aamma inuppassuit aamma allat naaperrallugit appisimaartussanngorluni tassa nuannersuarpoq. Taamaattumik aamma suliaq annertoorujussuaq ingerlanneqarsimalluni. Taamaattumik ataatsimut isigissagaanni tassa nuanneqaaq. Aap. Assut. Taava qanoq ilillusi una toqqarneqarassi Pan Arctic Visionimi peqataasussatut? Tassa Katuaq ammasumik saqqummersitinikuuvoq maanga Pan Arctic Vision tassa aaqqissuunneqartussanngortut. Taava inuit tassa tamarmik ammasumik qinnuteqarsinnaallutik, taava taanna nuannerunartikkatsigu taava angerlaannaq imaappunga, ja, qaa. Aamma Lone, taakkua Issittormiuoqatigut, Issittormiuoqatisi, nipilersoqatisi nunat assigiinngitsuninngaanneersut, Issittuminngaanneersut. Taakkua nalunngilaasi ilissi Kalaallit Nunaanninngaanniit unammiartortusi? Ilaa imaat aatsaat paasarpaat suminngaanneernerlugu oqaraangatta, kisianni ilaa aamma ilisarivaatigut ingammik attaveqarfiginikuusagut maanngaanniit suli naapinnagit. Taakku tassami tikilluaqqusipput, kisianni ilaa naluaa tassami. Wow, ilaa overraskerlutik. Kisianni amerlanerit qanoq pinerpoq. Ja. Tassa taakkua Issittormiut nipilersortartuugamik assigiinngitsorpassuarnik nipilersuutinik nipilersuuteqarlutik. Illit aatsaannguaq takugakkit bassertutit. Taava soorunami immaqa aamma unamminermi nipilersortartut allat isigilaartarsimassavat aajuna basserpoq imaluunniit aajuna guitarerpoq. Tamakkua soorunami isumassarsiorfigisarmata. Aamma illit taama misigivit tassa peqataagavit? Ja, assut. Soorunami pissarsivunga aamma allanut soorlu inspirererlugit ilaa qanoq, wow, ilaa tamakkuninnga aamma allanik takusaqarpugut ilaa. Sikka aamma illit taamatut misigivit? Ja, tassa uanga ulloq ataasiinnaq Vadersømiippunga, kisianni Lone aamma Magnusilu ullut marluk pingasut sioqqullugit apuunnikuummata, taamaattumik taakkua imminnut naaperratereerlutik, ataatsimooqatereerlutik. Taamaattumik uanga aamma ulloq ataasiinnaagaluartoq kisianni taakku inuit taakaneerrat naaperrallugit nuannersuarpoq aamma suliaq aamma tassa malunnarluni annertoorujussuusoq tassani. Taamaattumik ataatsimut isigissagaanni ingasassuarpoq. Nuanneqaaq assut. Aamma Pan Arctic Visionimi aaqqissuisut nittartagaliorsimagamik tassani assigiinngitsunik nassuiaatissanik takusaqartoqarsinnaavoq. Kisianni uani iluatsillugu sumiunukua unammigassigit? Aap, tamarmik eqqaamasinnaanngilakkit kisianni. Aap, ja. Alaska ilaavoq, Yukon ilaavoq, Island ilaavoq, Savalimmiuninngaanniit aamma ilaasoqarpoq. Saamininngaanniit aamma. Saamit, ja, norskit. Norge. Ruslandiminngaanneersut, ja, kisianni taakku imminnut taapput Russian exiles, taamaattumik russit Ruslandimiinngitsuninngaanniit. Aap. Taanna aamma soorunami eqqaaqqissaarpaat Russian exile-itut. Aa, ja. Ja, soorlu taama oqaluttoqaraangat taava politik pineqartarami. Suu. Kisianni immaqa politikkinneqassaasi. Tassami una suliaq imannak ingerlanneqarsimavoq ataatsimoorluarsinnaanissaq, aamma taamaattumik ajugaangatta imaanngilagut, ja, ja, ukua ajorsaraasi kisianni. Aap. Soorunami nuannaarsuarpugut, ja, aamma assut qiimarralluta kisianni aamma tassa uagutsinnut una pingaarnersaajuvoq ataatsimoorsinnaanissaq aamma allat naaperrallugit taakkua nipilersoriaasiat aamma qanoq innersoq taakkunani, taamaattumik ataatsimut isigissagaanni nuanneqaaq. Aamma videoliami takuneqarsinnaavoq assigiinngitsuninngaanneersoq taakku nuna assigiinngitsorpassuarnik nipilersuutit nipilersuuteqarrattut. Suu. Soorlu tamarmik, soorlu orkertorsuunngillat. Allaanerulaartumik nipilersorpaluupput, taamaappa? Suu, tassa ilai rapperlutik pipput, ilai erinarsorlutik, kisianni, ja, assigiinngissuarput. Taamaattumik tamatta assigiinngilagut. Ilai aamma nammineq sanaaminni, soorlu nammineq nipilersuutiliornikut nammineq sanallugu. Soorlu ataaseq taakani aamma atorpaa. Alutornaq nipigik ila soorlu. Agiaasassuaq. Ja, igatalik. Suu. Tassa taanna, tassa ajugaasuullusi maani issiagassi. Ajugaanertut inuit atorluarniartaramik imatut arlaannik ingerlariaqqiffiit isigalugu ilissi taanna qanoq atorsinnaavisiuk ajugaanersi? Tassa uagut. Taama aperisinnaasoralugu. Ja, ja, kisianni paasinarpoq kisianni soorunami imaanngilagut tassa ajugaavugut suna tamaat tassa massakkut tiguassuarput kisianni uagut ukua nipilersoriaaserput nuannarisarput aallaavigalugu tassa saqqummersitsillattaavugut kisianni aamma soorunami una massakkut Pan Arctic Visionertoqareernerma, Pan Arctic Visionertoqareerneq kingorna. Tassani inuppassuit uagutsinnut aamma saaffiginnittaqattaarpugut. Nå, sunaaffa taama torratigisumik saqqummersitsisimasut, taamaattumik taannartaa soorunami nuannerpoq. Tassa torrassuit. Ja. Nick Ørbæk aamma Luna Plato, qujanaq unnuk manna pulaarassi. Qujanaq. Aamma siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa illuup naanerani aamma appeqqittussaagassi piareersimaannassaasi. Massakkulli sammisamut allamut saassaagut. KNR TV-kkut aallakaatinneqartartoq nuannarineqarluartoq tallimanngorpat kingumut aallakaatinneqaqqittartussanngorpoq. Qilanaartuut tassunga tunngasoq takulaariartigu. Tallimanngornikkut ilaqutariinnut katersuuffissanngoqqippoq. Tassa kinamita aallarteqqilerpoq. Ukioq kingulleq nersualaarinninnermiinneruvugut, ukioq manna ilisarititsinerussuugut. Taamatunaasiit pulaartussarput tupaallatsittassuarput, sofami pulaartoqartassooq aamma inuttaanut naleqqussakkanik nipilersortoqartarumaarpoq. 30.000 kronit avillugit SMS-ikkut eqqorneqarsinnaapput. Taamaammat SMS-ikkuttoorniarisi. Tallimanngorpat qilanaarluinnarpugut uagut maanngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut. Ila tallimanngorpat kinamita pulaartoqassuarpoq. Isiginnaarluarisi. Ullumi sisamanngorneq, aqagu tallimanngorneq, aqagu kinamita siulleq ukiariaq aallakaatissammat. Maaneeqatigaara kinamitami aaqqissuisuullunilu saqqummiisartoq Kim Nanna Kielsen, tikilluarit. Qujanaq. Aqagu tassa taanna aallakaatitannguaq isiginnaartartoqaqisoq aamma nuannarineqaqisoq aallakaatinneqartussaammat susoqarnissaa pillugu apersulaarniarlutit tamaaniiqatigalutit. Aap. Tassa taava taanna aallakaatitannguaq ila pisariorpasikkami toqqortinnakujuppasilaarluni. Suu. Naggataatigut aatsaat paasinartarluni susoqartussaq. Aallakaatitsigaangassi pulaartussamik, tassa pulaartunik nersorunnittarpusi siorna. Soorluuna massakkut allatulaaq eqqarsarlusi ilusilersuisimasusi taamaappa? Aap, tassa aatsaannguaq oqaatigaara ila ukiut kingulliit nersorinninnermiinneruvugut, taava ukioq manna ilisarititsinerussuugut. Aamma oqaatigilaassooq ukioq manna nutaartut Nathan Kreutzmann aaqqissuisooqatigigakkit. Nutaamik eqqarsarnikuuvugut tassa ilisarititsinerussooq ukiut kingulliit nersualaarinninnermiipput imatut soorlu nipilersortartuuneq naammannginnami assersuusiussaguma aamma saniatigut allanik suliaqartariaqaramik ukioq manna inuk kinaluunniit tigusinnaavarput ilai ilisarnartut ilai oqarpallaarsinnaanngilaat kikkuussanersut. Aap. Kisianni taamaasilluta, tassami inuk kinaluunniit oqaluttuassartaa soqutiginarpoq immikkuullarimmat taamaammat ilisarititsinermiinnerussuunga aamma inuit amerlanersuut tarrarsorfissaqarniassammata, taamatut aalajangernikuuvugut. Taava aallakaatitassiaq isumassarsiarigassiuk pilersaarusiulerlugulu aamma eqqarsarsimassagassi qanoq ittormi taavalu aallakaatitassiaq aliikkusersuinertalu oqitsoq pilersinniaripput. Ja. Qanoq tunngaviatigut eqqarsaatersuarsi pilersinnissaani? Tassami allannguuteqanngivippoq ukiut kingulleq taanna aallakaatitassiap isumassarsiaq takkuppoq. Taamatuffaarik aallakaatitsissuugut unaana allaanerussutigilaannginneraa nersualaarinninnermi ilisarititsinermut. Kisianni ukua tupaallatsitsisarnerit ulloq taanna, sofami pulaartoqartarnerit, tamaviisa inuulluaqqusissutsit. Taamatut ingerlassuarput inuttaata nalusaani. Taamaammat qanoq piareersarnerujorujussuartaqarpoq ukiut kingulleertulli ilikkagaqarnikooqaagut. Nuannerpoq aamma una ila uku inuit qisuariaattaat aatsaannguaq eqqaariarakku nuannarineqarluartoq. Uagut soorlu ukiut kingulleq eqqaaneqarpoq ila killitsinnartorujussuusoq inuit naapikkaangat qasseriarooq qiatitsisarpugut. Oqaatigilaarusuppara taanna anguniagaanngilaq, una uagut inuk ilisaritinnissaa taanna anguniarparput qanigisaalu taava inuup isiginnaartup nammineerluni qisuariaatsini taanna pigissua tassami. Kisianni tassa kissalaartumik, qanoq sukumiisumik ilisarititsinissaq pingaartipparput taamaammat peqqissaartumik ulapaarlutalu sulivugut piareersarluta. Taava aamma isiginnaartut malittarinneqqissaartaramik tassa taanna eqqarsaatigalugu massakkummi susoqalerpa aallakaatitassiami. Aallakaatitassiami malinnaatitsisarpusi isiginnaartartut. Qanoq isiginnaartartut malinnaatinniarpisigit? Tassami uku aatsaannguaq reklami takuarsi TV-kkut, saniatigut uanga ilaatigut social mediakkut reklameerilaartarpunga kisianni una isertornerujussuarmiikkatta ila paasitinnaveersaarlugit kina. Kisianni uku aamma aallakaatitassiap ingerlanerani SMS-it taamatut ingerlaqqissapput 30.000 kroner avillugit eqqorneqarsinnaapput. Ukioq manna, ukiut kingullertut Børne- og Unge Alliancenimut tassa inuusuttut meeqqallu ataatsimut peqatigiiffiannut ingerlaqqissapput. Ukiut kingulliit imaakkami tassunga aningaasat ingerlapput. Kisianni taava tassani meeqqat inuusuttullu pisariaqartitaat annerpaat tunngavigalugu taakku oorit tunniunneqarput. Ukiut kingulliit 340.000 tipajaajupput. Taava ukioq manna aamma qularnanngilluinnarpoq meeqqanut inuusuttunullu nunatsinni uanga isumaga malillugu kuultiutitsinnut meeqqanut inuusuttunullu ingerlaqqissapput. Taakkua inuit isiginnaartutta tapiissutaanik. Tallimanngorneq tassa ikittarpara fjernsyni. Taava qanoq sussutigisumik tallimanngorneq ikittassava kinamita malittarissagunikku? Tassa tallimanngornerit 15-it. Ilisarititsinerit 15-it decembarip qeqqata tungaanut. Aallakaatitassiaq en time 20, 25 minutsit akornanniissooq ukiut kingullersut. Taamaammat qilanaarluinnarpugut taamatut ukiami sulinissatsinnut aamma. Kinamitami aaqqissuisoq saqqummiisartorlu Kimmernaq Kielsen pulaartorisinnaagatsigit nuannaarpugut, qujanarlu. Uangalu qujanarsuaq pulaarsinnaagama. Aqagu tallimanngornermi kinamitami kinamita pulaassaqaa, sammineqassaqaa. Unnuk manna Illarmi aallakaatitsinerput naggaserlugu nipilersoqatigiit Nuia Issittummi nipilersortartut unammeqqaarneranni Arctic Panvisionimi ajugaasut naggasiillutik nipilersussapput. Appitassaa taaguuteqarpoq Pinngoqqaartut sisamat. Illeq tulleq aallakaatissaaq marlunngornermi septembarip ulluisa tallimaani. Illeq isiginnaarassiuk qujanaq, unnussiorluarisilu. Nuia, takanna. Ilumoortissara mavanngilaq. Sialussuup aqqutissara matorlugu ingerlavoq. Anoralu sannut pivoq supullunga ajallunga. Nunaqara naloqara qanoq pisussanerlugu. Neriutigaaralu apukkumaarlunga lumi ila. Neriuppunga nukissaqarlunga. Sumut-una pilerlunga. Saaffigiuarlutit alaannarparmat. Nilliajuarpunga tusaaneqarnanga. Tatigakkit upperakkit naak peqanngivittutit. Ikuallappoq qanna iliuuseqarlutit pilaariga. Neriuppunga nukissaqarlunga. Sumut